Investimentu Fundu Petrolíferu lakon millaun 251 iha tinan 2024. Segunda ne'e, Banku Sentrál Timor-Leste lansa relatóriu Fundu Petrolíferu trimestre dahikus, husi fulan Outubru, Novembru no Dezembru tinan 2024 nian. Husi relatóriu ne'e hatudu, investimentu Fundu Petrolíferu lakon dolar amerikanu millaun 251 liu iha trimestre ikus tinan 2024. Diretór Ezekutivu Jestaun Fundu Petrolíferu no Xefe Investimentu Fundu Petrolíferu Banku Sentrál hateten, investimentu trimestre ikus lakon tanba mudansa iha merkadu finanseiru globál, inserteza polítika monetária no polítika globál. I rendimentu husi investimentu Fundu Mina-Rai hamutuk negativu 251.3 milhões, kompostu husi kupon no dividend hamutuk 128.8 milhões, i mudansa iha valór merkadu nian maka negativu 380 milhões iha trimestre ikus 2024 nian. I fatores ne'ebé mak afeta ba dezempeñu ida-ne'e, kolega Agostinho sei hato'o sumáriu badak ba kolega. Banku Sentrál prinsipais sira hanesan Federal Reserve, Banku Sentrál Estadus Unidus Amérika nian, ho Banku Sentrál Europeia nian, sira durante trimestre ne'e sira halo mudansa ba sira-nia polítika monetária hodi redús taxa de juros, hodi responde ba dadus sira-ne'e, liuliu ba inflasaun ne'ebé maka komesa besik ona ba alvu Banku Sentrál sira-nian, i iha Europeia nian, sira hatún taxa de juros atu nune'e bele responde ba kresimentu ekonomia ne'ebé maka fraku tebetebes iha rejiaun ne'ebá. Entaun, ninia impaktu ba merkadu finanseiru maka taxa de juros títulu sira ne'ebé maka ita investe, liuliu iha rendimentu, karteira rendimentu fiksu nian, nia taxa de juros sa'e maka'as, entaun fó impaktu negativu ba folin ita-nia investimentu iha karteira rendimentu fiksu. Iha sorin seluk mós iha karteira asoens, merkadu asoens ka equity ne'ebé iha ita-nia investimentu. Iha trimestre ne'e mós iha impaktu negativu tanba iha inserteza barak iha polítika monetária nian, no mós iha polítika komersiál globál nian ne'ebé maka karik ita-boot sira akompaña daudaun ho administrasaun foun ne'ebé maka iha Estadus Unidus Amérika, iha polítika sira hanesan iha imigrasaun, no mós iha komérsiu globál liuliu tarifa ne'ebé maka agora aplika daudaun ba nasaun sira hanesan, por ezemplu, Xina no Kanadá ho Méxiku. Ida-ne'e fó impaktu negativu ba kompañia sira ne'ebé maka ita investe ba. Maibé hanesan ohin ita-boot sira rona rezultadu ba tinan tomak, ita-nia retornu pozitivu tebetebes, tanba ne'e akumula husi Janeiru mai to'o terseiru trimestre ne'e kapás tebetebes. Tanba ne'e mak mezmu iha fulan tolu ikus ne'e ita hetan retornu negativu iha fulan rua, fulan ida mak pozitivu, maibé ba tinan tomak, rezultadu investimentu ne'e iha tinan 2024 ne'e pozitivu tebetebes. Tuir dadus husi Banku Sentrál, reseita Fundu Petrolíferu iha tinan 2024 hamutuk biliaun 1.2, no daudaun ne'e Fundu Petrolíferu hamutuk biliaun 18.27. Romualdo Neves, Dilma Suzeti, GMN.